Silakan kembali ke tempat, Amang Inang semuanya. Belum? Oh, iya, belum. Apa perlu foto bersama, Mak? Foto bersama. Silakan foto bersama. Mohon disusun baris supaya bisa terlihat. Izin kamera. Satu, dua. Kepal tangan. Bapak Bupati dan hadirin yang ada di panggung boleh meninggalkan panggung, kembali ke tempat masing-masing. Kecil kali. Ya udahlah, yang penting dapat diterangkan lah nanti. Kepala daerah. Seperti apa? Ya, tentu kami mendukung terselenggaranya musyawarah nasional pertama ini. Tentu kami juga mengucapkan selamat, ya, kepada kepengurusan yang akan dilantik besok terhadap pengumuman pomparan Raja Pakpahan Tuan Bosi Sedunia. Tentu kami berharap kepengurusan yang akan dilantik besok, ya, dapat merangkul seluruh anggota, baik itu yang sebagai pengurus maupun tidak terpilih sebagai pengurus. Dan tentu kami berharap agar pengurus yang dilantik besok, ya, dapat segera menyusun program-program kerja yang mana ini dapat membuat, ya, seluruh anggota menjadi sejahtera. Dan kami berharap ini tentu punguan ini dapat menjadi wadah khususnya bagi pomparan Pakpahan Tuan Bosi dapat bisa saling tolong-menolong dan juga saling membantu yang berkeluarga. Demikian. Ya, pesan-pesannya, pesan yang saya sampaikan, ya, tadi seperti tadi, ya, semoga acara ini, ya, dapat berlangsung dengan baik, ya, dan dapat meningkatkan tali persaudaraan di antara Punguan Pakpahan Tuan Bosi Sedunia. Ya. Terakhir, Pak Bupati, tanggapan Bapak terkait banyaknya marga-marga yang melaksanakan munas di Samosir, seperti apa, Pak? Termasuk Pakpahan Lumban Bosi ini. Ya, tentu kami mengucapkan terima kasih kepada Punguan Pakpahan Lumban Bosi Sedunia dan juga punguan marga-marga yang lain, ya, yang akhir-akhir ini sering mengadakan acara musyawarah atau pelantikan kepengurusan di Kabupaten Samosir. Ya, tentu ini sangat membantu, ya, bagi perekonomian masyarakat Samosir, terlebih setelah 2 tahun ini kita menghadapi pandemi corona. Ya, dengan adanya pelantikan kepengurusan dari berbagai macam marga di Kabupaten Samosir, tentu ini sangat membantu untuk meningkatkan perekonomian di Kabupaten Samosir, seperti hotel-hotel dapat terisi, kemudian juga kedai-kedai juga dapat terbantu ekonominya. Seperti itu. Baik, terima kasih, Pak Bupati. Terima kasih. Sian tangah ma i da huta raja, Sipaidua ma i Sigumpar Bosi, Sigodang Paul ma siampudanna i. Godang dongan na dua di tonga ni negaranta on, nang songon i angka pangula ni huria na bolon i, nang pe mungsahat tung dolok do tarbarita di liat portibi on. Dibahen i tu hita angka pinomparna, ingot ma hita di bona ni ompuina, sisada roha tu dolok tu toruan, marsianjuan di angka na umura. Sisada ngolu jala sisada hata, sisada anak jala sisada boru, marsiurupan di angka na umura, jala horas ma hamu. Godang dongan gabe uluan di tonga ni negaranta on, nang songon i angka pangula di huria na bolon i, nang pe mungsahat tung torop do tarbarita di liat portibi on. Mauliate ma di Tuhan, di Debata na sangap i, dipasupasu saluhutna pinompar ni Toga Pakpahan i. Mauliate ma Tuhan, mauliate di sude denggan basa. Mauliate ma Tuhan, mauliate di sude denggan basa. Horas ma di hita saluhutna. Salom. Na pinarsangapan peserta Musyawarah Nasional pomparan ni ompunta Raja Lumban Bosi Pakpahan. Na pinarsangapan hulahula Sitindaon, Raja Sitindaon dohot hulahula Manurung dohot sude angka rombongan. Dan seluruh hadirin yang saya hormati. Pertama-tama kita mengucapkan puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, karena hanya atas rahmat dan ridho-Nya, berkat dan karunia-Nya kita bisa bersama-sama melaksanakan musyawarah nasional dalam rangka memilih ketua umum Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan dohot boruna sedunia. Oleh karena itu, saya memanggil sekretaris sidang merangkap anggota. Saya sebagai pimpinan sidang dan merangkap anggota dan beberapa anggota. Dan saya mohon hinsa naik. Sekretaris merangkap anggota, Amang Bahtiar Pakpahan, ST, MM. Amang Robert W. Pakpahan, SE. Amang Saudur Pakpahan. Amang Sintua Sahat Pakpahan. Duduk di lapis yang kedua kalau nggak muat di depan. Amang Freddy S. Pakpahan. Martopa tong. Sude. Amang Kompol Janes Pakpahan, S.H. Unsur pimpinan sidang tetap. Menempati tempat duduk yang berada di sebelah kiri dan meja yang sebelah kiri. Pimpinan sidang adalah Mayor Jenderal TNI Soemihardjo Pakpahan. Mengapa demikian? Karena saya merangkap Ketua Tim 13 dan juga Ketua Panitia, dan merangkap sebagai steering committee atau yang lazim kita sebut adalah Ketua SC. Sekretaris merangkap anggota. Amang Sami Sahar Pakpahan sebagai sekretaris. Amang Edi Aston Pakpahan. Amang Patun Pakpahan. Amang Effendi Pakpahan. Amang Selamat Pakpahan. Iya, Bapak, masnya mantap. Kenapa Ibu? Sidang pleno pertama kita mulai. Garis miring 9, garis miring 2022, tentang pengesahan peserta Musyawarah Nasional Munas pertama, Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Kuasa, Musyawarah Nasional Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan menimbang, satu, Musyawarah Nasional Munas Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan, PPRLP, tahun 2022 adalah pemegang kekuasaan tertinggi di tingkat nasional, bahwa Munas Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan telah mengesahkan peserta Munas PPRLP tahun 2022. Tiga, bahwa untuk hal itu perlu ditetapkan dengan awal keputusan Munas PPRLP tahun 2022. Mengingat, satu, Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2017 tentang Organisasi Kemasyarakatan. Dua, keputusan tim inisiasi tentang perlunya mendirikan organisasi Toga Pomparan Raja Pakpahan tanggal 28 Maret 2022 di Jakarta. Ketiga, keputusan Tua-tua Lumban Bosi Pakpahan tanggal 24 April 2022 di Windsor, Kota Wisata Cibubur, tentang penunjukan tim 13 untuk mempersiapkan pendirian Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan. Memperhatikan saran, pendapat, dan pembahasan dalam Munas pertama Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan tahun 2022. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengesahkan peserta Musyawarah Nasional Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan tahun 2022. Kedua, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Sosor Batu, Desa Pakpahan, Kecamatan Onan Runggu, Samosir, pada tanggal 3 September 2022. Pimpinan Sidang Sementara Musyawarah Nasional Pertama Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan. Ketua, Doktor H.C. Sumiharjo Pakpahan, Ph.D., D.M.S., Mayor Jenderal TNI Purnawirawan. Sekretaris anggota, Bahtiar Pakpahan, S.T., M.M. Anggota, Robert W. Pakpahan, S.E. Anggota, Saudur Pakpahan. Anggota, Sintua Insinyur Sahat Pakpahan. Anggota, Freddy S. Pakpahan. Anggota, Kompol Janes Pakpahan, S.H. Pertama, Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Kuasa, Musyawarah Nasional Pertama Punguan Pakpahan Raja Lumban Bosi Pakpahan. Menimbang, satu, Musyawarah Nasional Munas Punguan Pakpahan Raja Lumban Bosi Pakpahan atau PPRP tahun 2022 adalah pemegang kekuasaan tertinggi di tingkat nasional. Dua, bahwa Munas Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan telah mengesahkan peserta Munas PPRP tahun 2022. Tiga, bahwa untuk hal itu perlu ditetapkan dengan awal keputusan Munas PPRP tahun 2022. Mengingat, satu, Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2017 tentang Organisasi Kemasyarakatan. Dua, keputusan tim inisiasi tentang perlunya mendirikan organisasi Toga Pakpahan Raja Pakpahan tanggal 28 Maret tahun 2022 di Jakarta. Tiga, keputusan Tua-tua Lumban Bosi Pakpahan tanggal 24 April tahun 2022 di Windsor, Kota Wisata Cibubur, tentang penunjukan tim 13 untuk mempersiapkan pendirian Punguan Pakpahan Raja Lumban Bosi Pakpahan. Memperhatikan saran, pendapat, dan pembahasan dalam Munas Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi tahun 2022. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengesahkan agenda garing jadwal Musyawarah Nasional Pertama Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan tahun 2022. Kedua, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal dikeluarkan. Ditetapkan di Sosor Batu, Desa Pakpahan, Kecamatan Onan Runggu, Samosir, pada tanggal 3 September tahun 2022. Pimpinan Sidang Sementara Musyawarah Nasional atau Munas Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan. Ketua anggota, Doktor H.C. Sumiharjo Pakpahan, Ph.D., D.M.S., Mayor Jenderal TNI Purnawirawan. Sekretaris anggota, Baktiar Pakpahan, S.T., M.M. Anggota, Robert W. Pakpahan, S.E. Anggota, Saudur Pakpahan. Anggota, Sintua Sahat Pakpahan. Dalam tata tertib ini yang dimaksud dengan, satu, musyawarah PPRLP merupakan pemegang kekuasaan tertinggi. PPRLP dilaksanakan 5 tahun sekali yang selanjutnya disebut dengan Munas. Dua, panitia adalah panitia penyelenggara yang ditetapkan oleh tim 13 tentang susunan panitia penyelenggara terdiri dari steering committee dan organisasi committee. Tiga, peserta adalah utusan masing-masing Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan marompu-ompu, Ompu Jori Batak, Ompu Raja Singal, Ompu Buturaja, Ompu Namora Saritaon, Ompu Pulo Nagodang, Ompu Raja Pasuratan, dan Ompu Portibi Raja. Empat, peninjau adalah dari Pomparan Raja Pakpahan, Raja Hutaraja, dan Raja Sigodang Pohul. Dan dari Pomparan Raja Sonang, Raja Gultom, Raja Samosir, Raja Sitinjak, dan Raja Harianja. Lima, pimpinan Munas adalah penanggung jawab pelaksanaan Munas dan sidang-sidang pleno sampai berakhirnya Munas, sampai pelaksanaan Munas tertib, lancar, dan bermartabat, serta menghasilkan keputusan-keputusan yang sah dan dapat dipertanggungjawabkan. Enam, ketua panitia adalah penanggung jawab terlaksana Munas. Pelantikan Ketua Umum PPRLP terpilih secara adat penuh dan deklarasi terbentuknya PPRLP, sehingga pelaksanaannya tertib, lancar, dan aman hingga akhir kegiatan. RP 9 2022 tentang pengesahan tata tertib Musyawarah Nasional pertama Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Kuasa, Musyawarah Nasional pertama Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan menimbang: satu, Musyawarah Nasional Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan tahun 2022 adalah pemegang kekuasaan tertinggi di tingkat nasional. Dua, bahwa Munas Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan telah mengesahkan peserta Munas PPRP tahun 2022. Tiga, bahwa untuk hal itu perlu ditetapkan dengan awal keputusan Munas PPRP tahun 2022. Mengingat, satu, Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2017 tentang Organisasi Kemasyarakatan. Dua, keputusan tim inisiasi tentang perlunya pendirian organisasi Toga Pomparan Raja Pakpahan tanggal 28 Maret 2022 di Jakarta. Tiga, keputusan Tua-tua Lumban Bosi Pakpahan tanggal 24 April 2022 di Windsor, Kota Wisata Cibubur, tentang penunjukan tim 13 untuk mempersiapkan pendirian Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan. Memperhatikan saran, pendapat, dan pembahasan dalam Munas pertama Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan tahun 2022. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengesahkan tata tertib Musyawarah Nasional pertama Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan tahun 2022. Kedua, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Sosor Batu, Desa Pakpahan, Kecamatan Onan Runggu, Samosir, pada tanggal 3 September 2022. Pimpinan Sidang Sementara Musyawarah Nasional Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan. Ketua merangkap anggota, Dr. H.C. Sumiarjo Pakpahan, Ph.D., D.Ms., Mayor Jenderal TNI Purnawirawan. Sekretaris merangkap anggota, Baktiar Pakpahan, S.T., M.M. Robert Pakpahan, S.C., anggota. Saudur Pakpahan, anggota. Sintua Insinyur Sahat Pakpahan, anggota. Kompol Janes Pakpahan, S.H., anggota. Freddy S. Pakpahan, anggota. Pada Musyawarah Nasional Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan dohot boruna sedunia tahun 2022, tanggal 3 September 2022 on. Mardomu ma i marpungu tua-tua ni Pomparan Raja Pakpahan tanggal 28 Maret di Jakarta. Sihol roha ni angka natuatuanta, angka hita saluhutna, sampe mandokkon do, binsan mangolu hami, binsan mangolu hamu, pasada hamu ma jo Pakpahan i. Martopak jo tong. Tim inisiasi terdiri dari 45 orang. Menunjuk tim sembilan yang saya tidak bacakan di sini. Tetapi ketua tim sembilan saya ditunjuk sebagai yang dituakan untuk merencanakan, menyiapkan, dan melaksanakan musyawarah nasional pelantikan ketua umum terpilih dan deklarasi Toga Raja Pakpahan dohot boruna sedunia. Tanggal pelaksanaan dan di mana belum dipastikan. Mardomu tusi pomparan ni Raja Pakpahan na marompuompu sepakat untuk mendirikan punguan pomparan Raja Hutaraja Pakpahan, punguan pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan, punguan pomparan Raja Sigodang Pohul Pakpahan, boru dohot boruna sedunia. Alani sadari on dibuka ma i nantoari tanggal 2. Sadari on ma musyawarah nasional. Parjolo ma i santabi ma di hamu hahanami dohot anggi dolinami Sigodang Pohul. Hami ma jolo huroha parjolo pomparan ni daompung Raja Lumban Bosi Pakpahan dohot boruna sedunia na menyelenggarakan musyawarah nasional, mamillit ketua umum, jala melantik dan deklarasi ma jo hami parjolo. Dan diihuti ma i annon pomparan ni daompung Raja Sigodang Pohul dan pomparan ni daompung Raja Hutaraja Pakpahan. Tong do di bulan September 2022 on. Tempatna annon ma dipaboa dahahang dohot angginami. Ndang anggingku, ai au do siampudan sude. Angka bapatua do nomor 15, nomor 16 na hadir dison saluhutna. Alai sian pomparan hudok ma i dahahang, hudok ma i anggi. Sala do isi? Hutorushon ma. Mardomu tusi. Margugu ma hami saluhutna. Kenapa? Soko. Margugu ma hami sian las ni roha. Ndang dibatasi godangna. Adong do na mamboan silua. Dohot ma i na sian partisipasi ni amanta bupati na bodari. Godangna naung terkumpul 337.250.000. Dengan demikian tertutupi ma untuk pelaksanaan Munas on. Alai anggo pertanggungjawaban keuangan nami, sian hami manggunahon hepeng i, porsea ma hamu ndang adong na maluti annon i. Di akhir pelaksanaan baenon nami ma laporan pertanggungjawaban nami. Na jelas, sampe modom di Tikar do hami. Nga 3 minggu hami son. Molo hubereng Bangsa Misahar dohot amanta Effendi Pakpahan, hubereng ma cap Tikar di hurumna. Asi rohangku, di hotel ma hita ningku. Alani i, so tung so setuju hamu nanggo pala mangalehon modom di tilam, di kasur, setuju do hamu amang? Annon ma tanggapi hamu. Mardomu tusi panggunaan ni hepeng untuk acara persiapan dalam rangka pelaksanaan. Nga marpungu marrapot hami di Jakarta sebanyak 15 kali. Dan marrapot do hami di Medan dohot pomparan ni daompung, pomparan Raja Lumban Bosi. Botul do i, amang? Na sian Medan. Jala marrapot do hami di Pematang Siantar. Botul do i, amang? Amang na sian Siantar. Oh, botul. Botul do i na marrapot hita di Parapat. Marrapot do muse hami di Lintong ni Huta. Marrapot do hami di Parsorminan sada. Marrapot do hami di Parsorminan dua. Botul do i? Marrapot do hami di bona pasoginta on. Botul do i, amang inong? Jala taparade do disi martonggo raja di tanggal 30 Agustus 2022. Hadir ma disi sekitar 100 halak. Ture do ulaon i, mardalan do adat na hombar tusi. Toho do i, amang Ompu Lambas? Ya. Toho do i, Ompu Boy? Mauliate. Mardomu tusi marrapot do hami dohot aparat keamanan na adong dison, dohot aparat Pemda. Jala dihadiri do amang camat, amang Danramil, amang Kapolsek, amang kepala desa. Adong do hadir kepala desa? Amang kepala dusun. Sude do ture tabaen ulaon i. Jala menghadap do au tu Bapak Bupati. Jala dilehon do tu hita ambulans dohot tenaga kesehatan dohot asa unang mate listrikta on. Jala dilehon ma i partisipasina 10 juta na bodari. Suang songon i ma transportasi ni panitia dohot akomodasi ni panitia dohot konsumsi ni panitia. Mardalan do saluhutna tabaen i dohot konsumsinta nantoari dohot sadari on. Unang pola mabiar hamu, mangan siang do hita jala mangan borngin do hita. Ture do dibaen panitia konsumsi. Taetong sahali do mangan nantoari, sahali do mangan sadari on. Alai mangan do hita dilehon sian mulai manogot, siang dohot borngin. I ma mangirik do panitia i, asal ma boi tagunahon sude angka na tapapungu i asa ture saluhutna. Suang songon i do bidang pengamanan, ro do nasida nantoari dohot sadari on. Molo tung adong pe na poncak-ancak ni mobil di jolo ni hotel na bodari, kami panitia memohon maaf yang sebesar-besarnya. Walaupun itu tanggung jawab pihak hotel. Dan ini tolong disampaikan nanti kepada pihak keamanan hotel tersebut. Santabi hudokkon hami, mohon maaf. Untuk selanjutnya molo marborngin dope hita dison, asa radot ma hita tu ugasanta be. Suang songon i do di bidang publikasi, dokumentasi na ro, na niuluhon ni amang Paraduan Pakpahan dohot amanta Silaban. Di dia amanta Silaban? Dohot sude angka wartawan, media sosial, televisi, dan media cetak. Sebenarnya kita live. Alai boha baenon, mungkin annon ketua umum terpilih ma, asa adong sinyal na boi live dison. Jadi santabi bolon ma di hamu, ndang boi live. Alai ulaonta nantoari nga dipublikasi di medsos. Lehon hamu ma jo annon linkna tu hami, asa boi ditonton saluhut pomparan ni daompung Raja Lumban Bosi sedunia on. O, santabi jo, nga ro pomparan ni daompung Raja Lumban Bosi sian Malaysia? Tapaima ma, ro do inna annon. Na sian Malaka do te? Malaysia, dohot pomparan ni daompung Pendeta Hasan Pakpahan na sian Amerika Serikat. Martopak jo i tanto. Tapaima ma nasida annon sai sehat-sehat ma di pardalanan. Mardomu tusi kami mohon maaf ma segi publikasi ndang boi live. Ai roha ni pomparanta na so boi ro tuson ingin menyaksikan, alai santabi bolon ma di hamu. Ala ni sinyal do na so adong di Sosor Batu on. Tu joloan on tapalehet ma asa boi sinyal gogo dison, jala pangkeon ni angka pomparanta untuk marsiajar. Ai molo na online dope annon. Suang songon i ma tapadenggan ma na di jolonta on, on ma jabu parsaktian ni ompunta Raja Lumban Bosi. Nga tapadenggan saotik atapna. Asa ture tabereng. I ma jala dicat ma saotik ba toru na i, anggo dingding na i ndang barani hita mangutak-utik. Jadi marumur ma nuaeng on molo husungkun angka na tua-tua hurang lobi 400 taon. Tepuk tangan. Suang songon i do inganan na ison na di hundulanmuna on, dolok-dolok do on 2 minggu na salpu. Taparata ma i. Jala dipangido tapaving block ma ninna dison, ai dison do hita. I ma laporan pertanggungan jawab nami sahat tu tingki on. Jadi ture do administrasi tabaen. Saulak nai amang bendahara, tolong unang sala goar, nomor sundut na mangalehon partisipasi. Alana dokumen do on, dokumen sejarah na kita turunkan tu pomparanta saleleng ni lelengna tu joloan on. Asa boi dijaha amang, ompungku berpartisipasi do, amongku berpartisipasi do, namborungku berpartisipasi do, laengku berpartisipasi do, anakku berpartisipasi do, borungku berpartisipasi. Asa adong dokumen on na tapadenggan pe jadi sada dokumen dan akan kami serahkan nanti kepada ketua umum terpilih. Unang mago on, unang itangko halak on, songon singa-singa ni jabu i. Marpamuati ma rohanta na manangko singa-singa ni jabu i. Tatangiangkon asa ture-ture pomparanna. Tigadis mansai mura do. Tatangiangkon ma i. Jadi palsu do anggo singa-singa on ate. Ompung, Ompu Lambok. Ompu Lambas, Ompu Boy, di Ompu Boy. Tatangiangkon ma i ate. Sai anggiat ma mulak na manuhor i. Ai parluar negeri do inna na manuhor i. Tatangiangkon ma singa-singa i asa mulak. Asa las roha ni ompunta sijolo-jolo tubu na mamungka jabu parsaktian. Songon i ma laporan pertanggungan jawab nami. Saulak nai, hurang lobi di panomu-nomuan nami di hamu, menyiapkan akomodasi di hamu 1000 halak. Marpamuati rohamuna di hami. Molo sala panjouon nami na bodari, marpamuati rohamuna di hami. Marsomba hami 10 jari. Molo adong lobi ni jari nami 10, tong do tambaan nami. Mauliate ma di hamu saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Salom. Hita mandokkon mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Sian asi dohot holongna mangiring-iring hita sian ari naung salpu sahat di inganan on. Jadi di tingki on pe mauliate parjolo sahali didokkon hami i ma sian hami pribadi pomparan ni Ompung Raja Cori Batak. Suang songon i ma tu keseluruhan panitia na dibentuk i ma ulaonta sadari on na pangkokohon saluhutna tu hita pomparan ni ompunta Pakpahan na tolu i, i ma Dahahang Hutaraja, Lumban Bosi dohot Sigodang Paul Siampudan. Sian hami pomparan ni Ompung Jori Batak mandok mauliate godang tu hamu panitia na menyusun angka acara na so diboto hami pribadi lepas pribadi. Di siala ni amang dahahang, amang uda, saluhutna hamu panitia. Asi ma roha ni Amanta Debata, lam ditambana ma di hamuna angka bisuk dohot hagogoon dohot hangoluan siganup ari. Asa boi tongtong di programmuna on manang di acara na terbentuk ari on boi hami paihutihut. Hata na pendek dohonon nami tu hamuna panitia, mauliate parjolo sahali, sai asi ma roha ni Amanta Debata, dilehon ma di hamu ganjang ni umur. Suang songon i ma tu saluhutna pomparan ni ompunta nongga be, i ma Hutaraja, Lumban Bosi, Sigodang Pohul. Sai anggiat ma di parpunguanta on dos rohanta, ndang lilu be hita saleleng on. Songon au pribadi sian Jori Batak, hami pogos do di hajolmaon. Jadi sungguh-sungguh bangga do hami adong terbentuk acara on. Otik do hami pomparan ni Ompu Jori Batak. Jadi hata na pendek dohononku tu hita saluhutna, mauliate ma di hita saluhutna, toho ma, tairingiring ma acara na ipungka ni angka panitia. Songon i ma hata na pendek sian hami pomparan ni Ompu Jori Batak. Mauliate ma di hita saluhutna, horas, horas, horas. Shalom. Horas. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Debata. Ala asi dohot holong ni rohana do, di artia na uli di sipaha na denggan on marhite dos ni rohanta, pomparan ni ompunta, i ma secara khusus sian pomparan ni ompunta Raja Lumban Bosi sedunia na adong di portibi on humaliangna. Sian hami atas nama pomparan ni ompunta sian na pitu i, na gabe na sangap i, marhite boru ni raja i boru Manurung, hami si nomor 2 sian pomparan ni ompunta Raja Singal. Tangkas do dipaihutihut hami sian hami pomparan ni ompunta Raja Singal, i ma songon laporan ni kepanitiaan, tangkas do dihatahon nasida mulai sian awal sahat tu tingki on di parpunguanta di las ni roha di angka na marhahamaranggi. Alani sian hami pomparan ni ompunta Raja Singal seluruh dunia, secara khusus mandok mauliate ma hami tu amanta, i ma halak amanta si Sumiharjo. Asa anggiat ma tu joloan on ditambai Debata di hita pomparan ni ompunta Raja Lumban Bosi, adong anak sipajoloon jala adong anak na pajolohon, adong anak na bosi sungkunon jala adong anak na olo manungkun. Sudena i secara hami secara umum sian pomparan ni ompunta i ma Raja Singal, i ma laporan kepanitiaan na pinasahat ni panitia di bagasan sadari on, setuju do hami di saluhutna i. Alai di bagasan serep ni roha, gomos do hatahononku, tangkas do pabotohononku di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Lumban Bosi. Molo di Sosor Batu Samosir on, dua do anggo pomparan ni ompunta na menetap dison. I ma sebagianna i sian pomparan ni ompunta hahadoli Jori Batak. Baru sian hami ma nomor 2 sian pomparan ni ompunta Raja Singal. I ma na hubungka on tu songon dia pe uli jala denggan ni pambahenan ni angka jolma di portibi on, sai adong do angka na humurangna. Molo hami atas nama i ma Raja Singal seluruh dunia, molo tung adong pe na hurang panjangkon ni na adong di bona pasogit, molo adong pe angka na humurang, halushon hamu ma i sian bagasan rohamuna. Asa galagala sitelluk, Telluk ma i na mardagudagu. Molo tung pe hurang hami sian pomparan ni hita na marhahamaranggi, tarlumobi hami joro ni Batak, songon i Raja Singal, sai Amanta Debata ma na mangapulapu. Asa anggiat ma marhite tangiangta, asa tampunak ni Sibaganding ma na di dolok ni Paniringan. Manang na di dia pe hita angka na marhahamaranggi, di desa na ualu, di tano parserahan i, horas ma hita na marhahamaranggi, asal ma tongtong hita marsipairingiringan. Horas ma di hita. Horas. Horas. Songon i ma, amang, adong dope na hurang? Mauliate ma di hamu. Horas ma di hita saluhutna. Jadi songon i ma di hamu angka pimpinan sidang naung husetujui hami, hupakat hami, songon ahu perwakilan sian pomparan ni Bunturaja na adong di Indonesia on, dohot di seluruh dunia, atas nama ahu ma jongjong dison, Pak, mandokkon na menerima pertanggungjawabanmuna, i ma di pelaksanaan ni Munasta sadari on. Jadi parjolo mauliate godang ma di hamu na digagas hamu mambaen Toga Pakpahan na terdiri dari, i ma sideklarasihononta annon, dia pe na dideklarasihonta annon, hami sian Pakpahan Bunturaja setuju. Jadi mauliate godang ma di hamu, Tuhanta ma na mandongani hamu, ala ra do hamu mangulahon, ra hamu mamingkiri dohot mangulahon ulaonta Pakpahan na Munas on, nunga tung leleng tapaimaima barita taringot tu tarombonta Pakpahan on. Jadi hami pe sian Bunturaja setuju tu deklarasi ni Pakpahan Bunturaja, maaf, ala sai holan Bunturaja huingot diringku, aha na dideklarasihon ni Pakpahan Lumban Bosi annon, kami 100%, molo boi 1000% mendukung tu deklarasi. Tuhanta ma mandongani hamu, amang. Ai adong do inang nangkin dohot inang na laho manguluhon sidangta on. Tuhanta ma mandongani hita, alai ala saotik jo ma tu hamu, hami amang, tu hita pomparan ni ompunami, Ompu Jori Batak, Raja Singal, na marsuritaon, dohot Portibi Raja, adong saotik di masa lalu na kurang sempurna. Alana on do, adong do sungkun-sungkun tu hami. Alai santai ma jo, Amang. Unang ma jo di luaran, di adat ma i, di taringot tu Munas on ma jo. Mangido maaf do hami, Amang. Mangido maaf, ala adong miskomunikasi di masa lalu, i do na hudokkon i, Amang. Ndang mandok di ahu. Jadi na mangido maaf do hami atas miskomunikasi di masa lalu. Tuhanta ma mandongani hita tu joloan ni ari on. Botima. Amin. Tuhan memberkati. Mauliate di hamu. Insinyur Poltak Pakpahan. On ma mandokkon. Jadi, horas ma di hita sude. Jadi, ahu sian na marsuritaon, goarhu Mura do apilonmuna. Jadi, molo pajumpang hamu dohot ahu, Mura do apilonmuna goarhu. Ahu ma na margoar Mauliate Pakpahan. Jadi, molo pajumpang hamu, unang dokkon goar i, tarimo kasih ma dokkon hamu tu ahu da. Nah, sai tor tabo hita, tor mura hita da. Jala ahu ma ketua ni Pakpahan Lumban Bosi Jabodetabek saat on. Jadi, di panitia dison, tangkas do dohot ahu torus mangihuthon gerak ni panitia on. Sian mulai malantik, ahu do ditunjuk halak on mangalantik ketua tim 13 pada saat i do kan? Betul do kan? Nah, betul. Jadi, di Pakpahan Lumban Bosi na adong di Jabodetabek. Jadi, olo do hami marrapot sampe 8 jom. Saotik hutambai carita. 8 jom marrapot hami di jabu ni Sumiharjo. Ndang holan sahali. Adong do hurasa sampe 10 hali hami marrapot. Jadi mauliate ma di jenderal i, luar biasa do memang pengorbanan ni waktu dohot hepeng ni ibana tu punguan on. Martopak jo hita sari nai tu ibana. Mauliate. Jadi, terima kasih. Iya. Ai tor sala do, Bang, hape anak niba do ibana, tor digoari goarhu. On ma. Santabi ma di Bapatua. Jadi, ba, luar biasa do burju ni amang on. Dohot, ndang dohot inang soripada, parumaen. Jongjong jo ho, parumaen. Berdiri dulu. Ah, on ma. Boru Manungkalit. Boru Manungkalit. Ya, sangat-sangat mendukung. Ndang hea borhing bohi ni ibana manjalo haroro nami. Molo marrapot hami sampe 20 tu 30 halak. Apalagi molo Toga Pakpahan marrapot sampe 40 halak, 45 halak, i do kan? Dison do hahadolinta Buntu Raja dohot Sigodang Pohul menyaksikan rapot i torus. Jadi sai dohot do torus ahu. Jadi sidohonon nami, Amang, sude angka naung didokkon hamu, sian mulai rencanaonta sampe tu munas on pada saat on. Molo na huihut-ihut sampe tu anggaran dasar, anggaran rumah tangga, nga rapi dibaen halak on, panitia on. Jadi sahali nai dohonon, mauliate ma molo hami sian na mora Soriita on menyetujui dan sangat las roha nami di keputusan naung dibaen hamu, manang na laporan pertanggungjawaban naung dibaen hamu. Tuhanta ma mandongani hamu. Horas ma di hita. Horas, horas. Ditambai adong. Mauliate ma. Saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna pomparan ni ompunta si Raja Lumban Bosi. Sian hami pomparan ni ompunta Portibi Raja, di sude laporan naung pinatolhas ni amanta panitia, hami mendukung ma di saluhutna, di angka rencana dohot di angka na naeng siulahononta dope tu angka ari na mangihut. Songon i ma hata setuju sian hami pomparan ni ompunta Portibi Raja. Mauliate. Horas. Mauliate ma di hamu. Kami serahkan palu sidang untuk sidang tetap. Saya terima palu sidang untuk melanjutkan sidang tetap Musyawarah Nasional pertama Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan dohot boruna sedunia. Mauliate. Bah, terima kasih. Siala ni, molo poting do annon, mai, au ma na marjaha. Mungkin adong usulan ni, kita molo fokus ya. Kita jadi batas. Kita jadi batas. Silakan. Silakan meminum belah dua, kata Tuhan. Terima, Bapak Insinyur, Bapak Pilot, Bapak Puli menunjuk Sumiharjo Pakpahan. Tetapi karena sudah ketok palu bahwa saya belum pantas, belum tepat waktu untuk menjadi ketua umum, maka saya jelaskan lagi, i do pinaantar leleng hami. Dipaulak ma muse gabe sada hata ma. Terjadi ma musyawarah mufakat. Yang terpilih menjadi ketua umum Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi, Pakpahan dohot boruna sedunia. Amang Sintua Mauliate Pakpahan. Hundul tung ma. Adong na manghalangi? Alai, adong alaina. Untuk menjadi sah, maka ada surat keputusan. Au ma selaku ketua nyon pimpinan sidang tetap manjahahon. Setuju ma au na manjahahon? Musyawarah Nasional pertama Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan. Surat keputusan nomor skep 008 Munas PPRLP angka Romawi 9 2022 tentang pengesahan ketua umum terpilih Punguan Pomparan Raja Pakpahan Lumban Bosi Pakpahan, masa dohot boruna sedunia, masa bakti 2022-2027. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Musyawarah Nasional pertama Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan saran pendapat pembahasan dalam Munas Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan tahun 2022. Hasil pemungutan suara atau musyawarah mufakat pemilih pada tanggal 3 September 2022 pada Munas pertama PPRLP memutuskan, menetapkan, pertama, mengesahkan Bapak Sintua Doktorandus Mauliate Pakpahan sebagai Ketua Umum terpilih Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan dohot boruna sedunia masa bakti 2022-2027. Kedua, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Sosor Batu, Desa Pakpahan, Kecamatan Onan Runggu, Samosir, pada tanggal 3 September 2022. Pimpinan Sidang Tetap Musyawarah Nasional Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan. Ketua merangkap anggota, Doktor Honoris Causa Sumiharjo Pakpahan, PhD, DMS, Mayor Jenderal TNI Purnawirawan. Sekretaris merangkap anggota, Amang Sami Sahar Pakpahan. Anggota, Amang Edi Eston Pakpahan. Anggota, Amang Patun Pakpahan. Anggota, Amang Hasudungan Pakpahan. Anggota, Doktorandus Effendi Pakpahan. Anggota, Amang Slamet Pakpahan. Anggota, Amang Kompol Janes Pakpahan, Sarjana Hukum. Nga tabege, nga tatataphon, ate, marlas ni roha ma hita saluhutna. Teken. Las rohangku bah, mengkel do Amang Tua Insinyur Patun Pakpahan. I ma goarna legowo. Hurang gogo. Horas. Jadi mauliate ma di Tuhanta, boi tarpillit kepengurusan ni Pakpahan Lumban Bosi sedunia. Au pe sandiri sebetulna molo jujur, martongkar do hami nantoari dohot jenderal i. Supaksa hami do ibana sampe ualu hali, asa ibana rap do au dohot Abang Patun. Ate, Abang. Alai muruk do ibana sampe ditinggalhon ibana pertemuan nami, ala nga ualu hali ditolak ibana. Ndang boi au, Amang Tua, ndang boi. Nah, jadi alani sabotulna molo songon au sandiri pe, umlomo hian do rohangku molo abang Insinyur Pantun on na gabe ketua. Sian mulai di Jakarta sai ibana do huridit. Alai memang songon on ma pardalanna. Songon na borat do inanta on manjalo kepengurusan, alana au dope saonari ketua ni Pakpahan Lumban Bosi Jabodetabek. Jala cukup denggan do hubungan tu haha dolinta Huturaja, suang songon i tu anggi doli Sigodang Pohul. Jadi, si Hutaraja dohot Sigodang Pohul. Jadi di hita sude, satongkin hucaritohon. Au anak sasada do au. Lima ibotongku. Sada, dua, tolu, opat, lima boruboru. I do mangkana goarhu Tarimo Kasih. Perbedaan ni itong au tu siampudan 8 taon. Jala memang di pomparan ni ompung nami pogos do hami di pardakdanakon. Jadi mauliate ma di Tuhan i, boi gabe tarpillit gabe uluan di hita di Pakpahan Lumban Bosi sedunia on. Sai Tuhanta ma na mandongani hita, jala sipangidoan, ndang holan sahat dison ulaonta on na hubereng. Ulaonta on sahat tu huta na mora, tu Toga Pakpahan do annon. Jadi godang dope sidalanonta. Molo binereng dope sian dana i, godang dope hurang alana dohot do au tong anggota ni abangan sebagai abang Pantun, sebagai anggota pencari dana. Rap do hami na masahai dohot ibana sampe saonari sampe tu acara Toga Pakpahan on. Jadi sidohonon sahali nai, tarimo kasih ma di hita. Tuhanta ma mandongani, boan hamu hami di bagasan tangiang. Molo alani gogo nami, ndang tarula hami on. Alai sai huingot do Lukas 1 ayat 37. Ai ndang adong na so tarpatupa Debata. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Martobat jo hita tu Tuhan i. Jadi i ma sian hami, Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna. Horas ma di hita sude. Tarimo kasih di Amang Ketua Umum Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan dohot Boruna sedunia periode 2022, 2023, 2027, naung mangalehon kata sambutan. Dengan berakhirnya kata sambutan, maka sidang pleno Musyawarah Nasional pertama Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan dohot Boruna sedunia ditutup. Selesai. Ia ma iuduti songon anggimu angka hulahula nami Manurung on ate. Manang na jolo salpu ma i. Asal lubang. Oke. Dos ma rohanta tulang. Asal lubang ma di loloan na marlas ni roha. Marlas ni roha nami, roha nami, pamikiranta. Ima terjadi munas terpilih jadi ketua muna di pomparan ni amangboru nami. Hami songon tulang muna marga Sitinjak, marga Sibulan. Ada pamatubulan tu Debata. Mauliate ma nang di hamu. Anggo hami ingkon saksihon hami do, asa do molo ingkon tarido anggo di usung. Ima tutu tulang. Ima pangidoan nami tu hamuna angka amangboru nami, amangboru nami. Molo pe tung songon i, sian hami tulang muna marga Sitinjak. Dengke sahat, dengke na mokmok. Asi ma roha ni Tuhanta. Tu mokmokna ma hamu angka pomparan ni amangboru nami. Ima tutu tulang. Tio-tio angka pansarianmuna. Ulehon hami do hita las, asi ma tong rohamuna tu joloan ni ari on. Marhite munas na pinatupamuna sadari on, marbungaran ma i di tonga-tonga ni marga Pakpahan nang di dia portibi on. Ima tutu tulang. Asa roha nami songon na tutu angka amangboru. Asa titi do na tinopa golang-golang golang saluhutna. Otik so sadia pe dengke sahat na pasahat hami tu hamuna angka amangboru nami saluhutna dohot angka bere nami. Sai tu godangna ma pukasmuna. Ima tutu. Songon i ma hata nami. Mauliate ma tulang. On ma dengke saur sibagihonon. Mauliate ma. Mauliate tulang, mauliate. Jadi hundul ma angka tulang. Marsisarangan ma hita. Olo, olo, olo. Nangkin na pasahaton i ma marsisarangan. Songon i ma hata sian hami. Gabe tulang, gabe, gabe. Mauliate tulang. Jadi songon i ma di angka tulangku. angka tulang nami. Ingkon hupaihut hami, denggan do mardalan dohot uli. Jadi, on pe amangboru, songon pasupasu nami tu hamuna, ianakhon nami Pakpahan, mangihut ma do angka bere nami. Adong hata ni parpsalmen na mandok, ida ma dengganna i jala ulina i, molo sauduran na marhahamaranggi, sapangkilalaan, sapingkiran, rap tu dolok tu toruan, laho mangalului angka na ringkot i. Jadi, jolo nai ma songon dok pasan ni tua, asa bang, asa eme sitambatua parlinggoman siborok. Amanta Debata do pangalapan tua, horas hamuna saluhutna di parorot. Tu dengke na huboan hami, parbue ni las ni roha nami amangboru. Didok na tuatua, sititik ma sihompa, godang denggan baen las ni ruma. Molo tung songon i pe dengke na boi hupasahat hami tu hamuna ianakhon nami, Tuhanta ma na manambai pasupasuna. Sahat ma tu bontean Tigaras. Nunga sahat taulahon angka adat na hombar tu parpunguanta on. Sai sahat ma hita tu panggabean, mangihut ma na tu parhorasan. Ima hata sian hami amangboru. Mauliate tulang. Iya, oke, oke, Pung, ya, Pung, ya, oke. Bapak Joel, mana bisa? Mohon untuk daftar hadir tamu undangan agar dijalankan. Hai. Mantap. Pakpahan na tolu i. Bikin tiga, Pung. Kan tiga mo. Tiga. Oke. Salam tiga. Mana tigamu? Bikin Pakpahan tigamu. Tiga. Kalau sendiri kau. Pelantikan Ketua Umum Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan dohot Boru Sedunia disaksikan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan yaitu, Ompung Jori Batak, Ompung Raja Singal, Ompung Buntu Raja, Ompung Namora Soritaon, Ompung Pulo Nagodang, Ompung Parsuratan, dan Ompung Portibi Raja. Berikut ini pelantikan Ketua Umum Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan dohot Boru Sedunia. Gabe amang, gabe. Hajut dan parang. Tunggal panaluan. hari ini, Sabtu, 3 September 2022. Saya Mayor Jenderal TNI Purnawirawan Sumiharjo Pakpahan, Ketua Tim 13 PPRLP, melantik Bapak Sintua Doktorandus Mauliate Pakpahan untuk memimpin Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan dohot Boruna Sedunia periode 2022-2027. Saya serahkan tunggal panaluan ini sebagai tongkat komando untuk memimpin Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi dohot Pakpahan dohot Boruna Sedunia. Laksanakan tugas ini dengan sebaik-baiknya dan dengan penuh rasa tanggung jawab. Saya terima tugas sebagai Ketua Pomparan Pakpahan Lumban Bosi Sedunia periode 2022-2027. Dan biarlah tongkat panaluan yang kami pegang ini bisa membawa kami memimpin Pakpahan Lumban Bosi Sedunia. Kiranya Tuhan menyertai kami. Pataka. Saya serahkan pataka ini. Kibarkan pataka ini ke seluruh wilayah negara Republik Indonesia dan luar negeri. Bentuk punguan-punguan di pusat, di wilayah, di daerah-daerah maupun di luar negeri. Kami terima pataka ini untuk kami kibarkan di seluruh Nusantara dan bahkan di seluruh portibi on. Tuhan Yesus menyertai kita semua. Awas, pisau ikit, Cak. Awas, awas. Awas, awas. Silakan mengabadikan peristiwa ini. Kita beri tepuk tangan yang meriah untuk Ketua. Kiranya Tuhan memberkati beliau dan memampukan memimpin Pakpahan Lumban Bosi Sedunia dan Boruna. Itu di situ. Ya. Beliau.